Nüngtugu kaket zülur, T. Alayimjeni züluba kaket, Ao Pioneers taküm otsü nungi, otsü kar shimteta All India Radio Mokokchung nungi yoker. Tang asenok den nübur meimba yimsüsür aser N. I. Jamir taküm otsü yamai lemsateper. Longsa yimtiba nungi wapong Imnükluba May 1, 1916 küm aso. Pa tebu tenüng Noklenzenba Jamir aser tetsü tenüng Nangshimongla Pongentsür. Iba putu mapang par Longsa yimdak tsürabur Noklenzenbaji meyong aleper, temezünger, tetezü rateter ka liasü. Anungji asen Aor dang masü, temeket kin Sangtem, Sema yimtsüngtem nung ya shirangertemi meyong atangtsü asoshi Noklenzenba aja. Imnükluba tila asüdang nungi timtem arema mapa meranga inyakba aser kechi sarena angazüktsü jangraba tanur tajung ka liasü. Pa küm 5-6 asüba mapang nungi tsürabur sülen aremi süngben aser tsütai aodang, pai tebu dang arem nung aliba süngdong lidong, naru, lung oda pa nü kianguba ajak asüngdanga liasü. Idangji tebui, "Tanura tapu züngya ajak asüngdanger na, ni alakar ojang asüngdanga," ta salangzü. Saka N. I. Jamir dak shisatsü temetet nübaji ulura liasü. Paji tejung nü aser teyari nü lenir tajung ka, timtemer dang aria bilemba, sobaliba aser lokti yimten yimli meimba aser tangateter ka liasü. Pa student asüdang, par yimdak lokti maparen aika nung shilem tajung agia, nüburtem ajung mesüa Students Union tenzük. Pa lanua nungi pei yimtsüng arogo nung sentep senji ajak nung shilem tajung agia intet, aser pai iba mapangji kena mejema tena liasü. Pa sorkar mapa inyakdanga, pa aliba tesem ajak nung kaket riju aser terenlok mapatem aika tentetja toktsü. N. I. Jamir par yimdak class 1 zünger külen Mokokchung L.P. School nung class 3 tashi azüng. Iba sülen Impur Mission School nung class 4 nungi 6 tashi azüng. Pa Impur Mission School nung azüngba mapangji temeimtsüka par metemertembo school senshir külen jangratema asayatepa kazüdang, pabo jangki nunger Reverend Süpongwati shiba iba mapangji Impur nung tesayur liasü, par kidang ki mapa itemi inyaka azüng. Tsübui tsütai ao, süngsutsü aser semki nung tsüksentsüli ta item mapatemji inyaka, ita nung sen ana ngua, pa kija meranga agi merangzüka zünga liasü. Yamaji school senshir, tangar kidang ki mapa balala inyaktsüdang, anogoshia mapang talangba ka indok nung, pa lesson azüngtsü mapangbo tatsüka dang angu. Saka pa class 6 nung, ajak dang nungi tajungba adoka scholarship angu. Iba scholarship ji bener pa Longsa yimdak nungi tekolak nung ko bener tetsüng agi Mariani aser Jorhat tashi jaja alu, aser idakji Jorhat Mission High School nung azüng. Pa iba school nungi May 1, 1937 küm matric renem aser iba kümji ano pa asoshi tejashitsüka pa temeim tebu Noklenzenba alima nungi pila. Pa matric pass sür külen ano college kanga züngnü, saka tebu sadokba den tetsüji tantsür kümer liasü. Joko la kija toktsür motet nung, tsüraburi pa asoshi tetsür ka jembija aliba denji kibong kümadok tajungba ta pai lemtet. Kechiaser pai kibong kümer ano tazüngi onü. Tsüraburi jembitsür alila ayir Yashikala, aonüngshi aser tiyonglepla na jala liasü. Yashikala tsüraburi mezüngbuba N. I. Jamir dak sempet tajung ajitetba mapangji pa lanua küm 15-16 asüdang, tsürabur sülen alui anidaka aoba mapang, tatalokba ka ajanga shisanga metet. Iba tatalokbaji yamai. Kenü pa tetsü otebu na den alui ao. Iba nepji tetsüi metsü bener aotsü amadok, aser alu nung aon asodang metsü malibaji meteta aru. Joko tebui tetsü dang kanga raraba angashir, N. I. Jamiri ni kidang metsü tabeni tekodi ta aser, alu nungi yimdaki tabeni teko, aser konda ka tsüngda kanga kara meyipa aru. Pa yimdaki metsü tabeni aodang ludanger jendang ajanga ao. Iba mapang ludangerji aonsüa liasü aser pa meyipa ludanga par ludanger Aon süa toktsüba to ano mamenlia pa meyipa shilang. Anungji Aon süa alila tantsüla jagi ashi, Imnükluba, na tetsüng dak tashi kanga tenasü. Tetezü, Imnüklubaji kangasa kara or meyipa aru. Iba tantsülaji tesülen Imnüklubai agitsü aliba yashi kala tetsü liasü. Ibaji ataloker küm aika sür külen May 1, 1943 küm Longsa Baptist Arogo nung N. I. Jamir yashi kala den kibong aküm. Aser tetsü den pa kinungtsü yashi kala yutsür, pai jangraba ama college azüngi ao. Watsü yashi kala longkümtsür May 1, 1920 küm April ita 9 nü Longsa yimdak aso. La lanua nungi Tsüngrem metetba aser mapa nung kanga temerang liasü. La Jorhat Mission School nung class 6 azüngbaji tulu ka liasü. Ibaji renemer külen tsüraburi jembija aliba N. I. Jamir den kibong aküm. Laji timtem aremba tetsü ka dang masü, saka tangateter ka liasü. Anungji kibong kümer külen lai kinungbo college azüngi menung nangi dang yok. Ano Naga lima tensa kanga majung tia lung nung la kinungbo sorkar tenzükba nung liasüji, aiben tebangi meshitetba lendong aser tuokrong tia ajurua liasü. Saka item mapang ajak nung lai kinungbo den külemi khuret benaruba tetsü tajung ka liasü. Lai lokti asoshi mapa tajung jenti inyaka aruba ngua, Watsü Mungdangi la nem The Mother of the Century ta tetushi award, May 21 küm, Watsü Mungdang akaba mapang agütsü. N. I. Jamir aser yashi kala na kibong nung Tsüngremi tanur tuku moatsü. Parnok tenüngtem tantsüla nungi Imtimenla, Malemtula, Bendangmenla, Chubamenla, Alemtemshi, Aolemla, Metsübu, Tulusangla aser Imlisengküm ta liasü. Tanü tena nungi jakzükba chirnur aser semchi semnur tajung jenti sütetogo. Item rongnung tanur tenetbuba Wabong Metsübu Jamir, May 28 küm MLA adoka, Minister menden tashi tongteta, pa iba yimsüsüba menden nung mena lir. Ano par tanur pungububa Wabong Alemtemshi, IAS Chief Secretary tashi inyaker retired asü. Aser pa kinungtsü Watsü Panyo Jamir, IAS retired, la Chief Secretary nung retired asü. Wabong Alemtemshi aser Watsü Panyo Jamir tena jabaso tambusang Merentushi, May 23 küm MLA adoka, Cabinet Minister inyaka liasü. Ibai par tetsü tebu nungi aruba temoatsü semang tanü parnoki amanger ta bilemer. N. I. Jamir matric pass sür külen kibong aküm aser ano pai college kanga züngnü, saka pa asoshi teyari lenmang maka nung ayangi aotsü mulungtet. Joko pa sen lenmang bushia, Longsa yim nungi ongma ajanga koyu aoba, koba Lotha lima nung British nungeri yangluba bungalow lir, idakji yipsüker anepdang ano Wokha ajanga or Botsa yimdak gari lenmang tua sen a liasü. Parnoki atuba lenmang nungji tanü tashi gari jajar. Iba mapangji sen merang jenti amshiba mapang, tanü amai note meliasü. Anungji pai ali atuba mapang azükba senji ko bener anir tekolak nung amena bener yimdaki meyipa shilang. Iba senji pa teti Temjenliba ket nung yutsür, pa Calcuttai college azüngtsü ao. Aser pa idakji azüngdang, teti pa dangi senji money order Mokokchung nungi yoka azüng. May 1944 küm pa Calcuttai tazüngi aodang, tekolak nung ko bener, par yimdak nungi apusoa lur, longnak ayong nung yiper, tsürang ayong tulu ajanga or Mariani atong. Iba mapang pa den teti ana Temjennengsang aser Temjenliba, aser pa temeim kinungtsü Yashikala, parnok asem ko bener pa mi na alu. Parnok Mariani nung tembar ka kidang anena mejanger, anepdang asem ako nung N. I. Jamir Calcuttai ao, aser parnok asem idak nungjagi par yimdaki meyipa shilang. N. I. Jamir Saint Paul College nung küm ka azüng aser iba mapangji par tanur tantsüla May 1945 küm Longsa yimdak aso. Idangji pa Calcutta Saint Paul College nung pre-university second year renem. Pa timtema education bushidang, pa dak sempet tajung ajiteta, Ongpangkong Mungdangi pa nem scholarship agüja yaria liasü. Pa züngzüker arua Ongpangkong Middle English School nung headmaster mapa 1946 tashi inyak. Tesülen Shillong Saint Edmund's College nung 1949 nung BA renem. N I Jamir 1948 küm Zunheboto-i headmaster ao aser idakji inyakdang kari lenmang maliba mapang asünung, Mokokchung nung Longsa ajanga, Saputimi Aizüto ajanga, tetsüng agi Zunheboto tashi jaja liasü. Iba mapangji pa cycle ka liasü, aser iba nungji par tanur mendaktsür, teka agi nunger jaja li ta sa asü. Iba mapang nungji kenü yamai atalok. Pa kecha süti mapang ka nung, Zunheboto nungi Longsa yimdaki tukudang, Sema lima arem min tulu tamang ka nung, kü tulu ka den ajurutep. Pa cycle amer aoksa nokdakdang, kü jagi pa dak rangeta repranger pa toktsür ao. Iba anogoji Tsüngremi pa kü ket nungi taküm kümzük. Anungji pa asoshi iba anogoji kodanga amatsü makokba anogo ka liasü. Pa Zunheboto nung headmaster 1948 nungi 49 tashi inyakba mapangji, sorkar mapa tulu den kibong nung tanur penzüba mapang kidang tanur pungur lesson kanga meranga zünger Shillong nung BA tatidang agütsü aser pass asü. Item otsü ajanga aseni angateter, N I Jamir ya kangasa timtem aremtetba taküm ka. Mapa nung temerang aser pa dak angazüknüba tejangraba aser temulungtetbaji onsara tulu liasü. Tamalen otsü nung tebu sülen anidaka aodang, arem nung tanguba ajak asüngdangba agi tebu alakba indang shiogo, saka shinu nung ashiba ama, anüngdang tsüngsang ajungtsü asü majungtsü, aji anepdang, anü adokdang meteta toker ta ashiba ama, pa tain kümer, koda masü tia nung pai angazüktsü asoshi jangraba agi timtem ajak aremteta, kaket shisatsü tulu ngua, tajungba nung nübur tenzükba angur. Pa Zunheboto nung headmaster alidang, Shillong Saint Edmund's College nung BA renem, aser iba sülen mapa tuluba Inspector of School, Mokokchung, 1950 küm angu. Idakji inyaker külen Aghunato-i Education Officer transfer ao, aser 1954 tashi inyak. Iba mapang Tsüngremi pa nem mezüngbuba jabaso alemtemshi 1953 küm moatsü. Iba sülen küm ana lir külen Tuensang-i Education Officer ao. Iba mapang Nagalima nung tensa kanga majungi liasü. Tuensang nungi pa Shillong-i yok, aser iba asoshi pa kanga mepelai liasü. Kechiyong iba ya Haldipur, shiba iba mapangji political officer liasü, pai N I Jamir anema inyakba mapa liasü. N I Jamiri telung nung alir den külemi mapa inyaker ta Haldipur jagi tulur dang report asüba agi, N I Jamirji Shillong-i yokba liasü. Shillong nungji pa school kaket translation mapa ajak temer külen pai resignation shiti Governor Daulat Ram nem agütsü. Saka Governor-i kechi asü ta asüngdangdang, pai pa tai kecha maliba mapa ka nung temerenshi Shillong-i yok, anungji nübur ajangzüktsü mapa ajak temogo, pa joko yimdaki meyipa aotsü ta ashi. Idangji Governor-i na kechi inyakner ni agütsütsü ta ashi. Anungji pai kü nübu akinerabang administration nung amshiang ta langzü aser idangjisa Governor pai pa Assistant Political Officer appointment agütsü aser Nokseni APO 1955 nung ao. Idak nung jagi pa 1956 küm Longleng-i ao aser 1962 küm tashi inyak. Iba mapang pa kinungtsü Yashikala tanur trok anir tetsü o tebu nunger den yimdak alu nung yipa timtema liasü, kechiaser Naga lima ajunga tensa kanga majung liasü. Iba mapangji Indian Army Battalion ka tsüla ayonga tena Longsa yimdak arua alitsüba osang yoker liasü. Anungji ibaji nokdangtsü atema Naga Army Longsa yimdakji ari mendanga ata. Anungji yimer ajak tetsübu agi par yim toktsür alu aser aremi jena ao. Iba anogo nikongdang Yashikalai, onok tanaben iba kidangi meyipa ano arudakjang ta sarasademer külen, tanur trok anir celeb bener, chuba yimküm yim atong aser kibong ka kima anener idakji ayip. Anepdang saker arem ajanga or alu jindang ka nung ali. Iba ama alu jindang nung, timtem tokrong nung alidang, Imlongjangi, Mokokchung nungi Longlengi telegram ka N.I. Jamir dangi yamai yok. Longsa yimdak nisungtem senshiogo, ner kibong kong ali memetet ta osangji yoka liasü. N.I. Jamiri iba telegram kodang angu, idangjisa kinungtsü aser chirnur bushia Longleng nungi sü tanak ka abener kuli anir tsüla ayong tepeyong tetsüng agi jaja Mokokchung atong. Mokokchung nung pa kidanger, Longküm nunger noktsürabar ki bushia or anenzük. Ongma nunger Jamir kidong nungi nisung pungui taküm tenla ama sen 50 ta agütsür kibong bushia tsüla ayong ajanga Longsa lushi yok aser nguteta anir adok. Iba mapang Mokokchung nung kari lenmang meliasü, anungji army convoy kari tamajung ka nung tanur septepa anir Changtongya atong. Changtongya nungi tetsüng agi jaja lur Yachem nung mejang. Idakji tensa majungba agi N.I. Jamirbo Assam Rifles sepai camp nungdang mejang aser Yashikalai tanur trok anir Gaonbura Yongsener kidang ayip. Paonungji ano iba yimdak merangbong yoka katep aser kanga tsübu süta aonung süidaktsü. Anepdang iba yim toktsür tsüla ayong ajanga tetsüng agi tekong 50 tarok lenden aika ajanga jaja N.I. Jamiri timtem tulu arema kibong anir Longleng atong. Yamaji alidang Tuensang nungi DC Sangtok alu aser Mokokchung nungi DC Major Kating alua semdang. Iba mapang tensa tamajungtiba mapang liasü, aser par kibong lendong tulu nung taküm tashi arishia liasü. Mokokchung DC Major Kating Phom benjong nung atentsü Longlengi arua, anogo ana nem munger N.I. Jamiri DC baji anir Mongo yim, tanübo Yongshai ta ajar, iba yim ajanga Kamahoi ao. Paonungji N.I. Jamir aser DC ba tenaji Longleng nungsa lir ta bilemer, telung nung alir nisung 50 tashi ayaterem nung ki makpangtsü aru, saka tena mali, kinungtsü tanur tenet anir, atem tuku nung bosta lemer tsübu süta alidang, Assam Rifle Subedari, sepai telok ka anir bushia arua ashi, onok sepai ka danga lira nenok kecha masütsü, onoki nenok kümzüktsü, taji tetsübu ta ashi. Aser sepaitemi telung nung alirtem bomb aser merangbong yoka mindok. Iba aonungji telung nung alirtemi abenba osetji nisung alentsüba lisü aser azüktsüba lungmi ajok natata bener arubatem ayaterem nung sepaitemi aoksa merangbong yoka mindokdangdo toktsür ajen aser aji tasüngnep Subedar bai shitena bentener arua sayu. Iba aonungji Longleng nung army aser telung nung alir na katepbaji Jamir aser DC Kating nati Kamaho yimdak nungi angu. Anungji N.I. Jamiri DC baji toktsür, Longlengi meyipa aru, aser Longleng town temeket nung alir yimtsüngtem nung tebur ajak jatener hopta ka shibanger mangana inyakdaktsü. Iba sülen N.I. Jamir DC Mokokchungi aja aser pa idakji anogo ana nem munger Longlengi meyipa alutsü anogo nung Mokokchung nung pa anendak ki joka arung. Anungji iba anogo nung meyipa muteti ati. Iba nüji telung nung alirtemi N.I. Jamir meyipa arutsü anogo ta meteta lenmang nung tukong anatsülen ari mendanga ata, saka ajungbena ki arungba ajanga pa muteti iba anogoji titem. Anungji pa tasü lendong nungi jenpu. Tia maka iba anogo nungji pa arutsüba mapang shitak nungji contractor jeep ka, shishilembar telok mener aruba, telung nung alirtemi ngua, iba kari jeep ji N.I. Jamir arur ta bilemer, idakji injang kaloktsü aser nisung kar kaset aser kar yirua liasü. Jamir pai iba ama tatalokba aika ajangshia aru, saka Tsüngremi pa taküm kümzük. Pa Longleng nung alidangjisa, Interim Body Member, Tamlu nunger Paoting, Regional Council Member, pa joka nung office paper repranga lidang kishilen jara tapok nungi merangpong yoka kaset. Iba mapang nungji Head Dobashi Hamnir kibong aser N.I. Jamir kibong ana kanga putuba yaritepa liasü. Pa asoshi Longleng nung küm 7 aliba mapangji kodanga mamatettsüsa tsükchir lendong aser ano tepela temoatsütem ajuru. Ano May 1996 nung Kohimai posting ao aser idakji Assistant Commissioner inyak. Nagalima tensa ano kanga mejungi nisung aika kaseta team atemba mapang den ano Kohima DC ya transfer wadoker DC maliba mapang N.I. Jamiri DC in charge agia alidang Chief Minister shilukaba inyaka aliba mapang asü. Iba mapangji Indian sorkar aser Naga nüjisu rara tongpang yipru mopung tulu aliba tensa. N.I. Jamir nunger ama sorkar lenirtemji aiben koda masüba tokrong tia jenti ajuru. Saka pai mapa jeta takok ngua inyaka liasü. Pai mapa meranga inyakba ajiteta, pa nem promotion agüja ADC Mokokchungi yok, aser Mokokchung nung ADC tatsüka inyaka arudang, DC Kampani baji transfer ao, aser N.I. Jamir DC Mokokchung aküm. Nagalima state yanglutsü mapang nungji, Kohima nung alir tulurtem aser Peace Mission teloktem aser underground teloktem ajak senteper state yimjung yanglutsü merangdang parnok lenirtem amangi sangwa küma kanga meranga mapa inyaka liasü. Tanü Nagalima state kümer liba jenjang ya parnok lenirtemi timtem jenti agia inyakba ajanga liasü ta angateter. N.I. Jamir Mokokchung nung DC küm 3 inyak aser iba mapang nüburtem den kanga putepa jangratema lia arudang pa transfer Tuensangi DC yok. Idakji alidanga tensabo kanga majung saka nüburtem den kanga putepa küm 3 tashi lia arudang mapa tajung aika inyaka yutsü. Iba sülen pa Kohimai Agriculture Secretary transfer ao. Idakji inyaka alidang pa Delhi political issue ajanga Ministry of Agriculture nung deputation yoka küm 2 inyak. Iba post ji küm 1 shi bena alidang May 1978 küm pa Chief Secretary Nagaland aküm. Pa küm 2 tashi Chief Secretary inyaker retire asü. Mapa nung anener külen Mokokchungi ao aser idakji lia May 1982 küm Nagaland nung general election-i ai aser takok ngua Cabinet Minister aküm aser iba portfolio ji küm 5 aben. Ano May 1987 general election nung takok ngua Cabinet Minister bena alidang President Rule Nagaland-i arua government dissolve asü. May 1989 küm President's Rule temer ano general election arua N.I. Jamir constituency purisa shima adok. Saka tia makai government melenshi aser pa opposition nung amen. Tatemsa pa May 1993 küm general election-i ai aser adoka Cabinet Minister post angu aser iba post nung inyaka lia, May 1996 September 7 nü iba lima nungi pila. N.I. Jamiri government mapa itemi inyaka nübur tenzük. Mezüngbuba Ongpangkong School nung headmaster mapa inyak, aser iba sülen Government Middle School Zunheboto nung headmaster mapa inyak. May 1950 küm Mokokchung District nung Sub Inspector of School mapa inyak, Aghunato nung Education Officer mapa den repa Assistant Political Officer mapa May 1954 tashi inyak. Iba sülen Tuensang District Education Officer mapa inyak, aser tesangküm Noksen nung Assistant Political Officer mapa inyak. Iba sülen Longleng nung Circle Officer mapa inyak, aser May 1962 nungi pa Kohima nung Assistant Commissioner inyak. Küm 2 lir Mokokchung Deputy Commissioner inyak, aser iba sülen Tuensang nung Deputy Commissioner mapa inyaka lia, May 1970 küm nung IAS angu. Tesangküm nungi Nagaland Civil Secretariat nung Agriculture Secretary mapa inyak, aser Ministry of Agriculture, New Delhi nung 1975 nungi Director mapa inyak. Küm ana lir külen Nagaland Agricultural Production Commissioner aküm, aser iba sülen Nagaland Government Chief Secretary inyaka lia. 1st February 1980 nung pension angu. Sorkar mapa aser nübur tenzükba mapa den repa, ano pai mapa tajung itemi inyak. Pai Laishiba nung Puti Puyang kaket Book of Chronicles ya English nungi Ao oshi nung meyipzük, Chumukedima nung ali ka alia. Iba li nung Servanthood Bible College ya 1990 küm lapokdaktsü, Longsa Baptist Church Platinum Jubilee tenüng nung nüngshilung ka, feet 50 talang kangki ka pai yanglutsü, aser ibaji Longsa lung ta ajaba Longsa nung amenoka yanglua lir. N. I. Jamir taküm peyong sorkar tenzükba wadang den lokti balala nung nübur tenzüka aru. Aser pa Cabinet Minister inyaka lidang, Kohima nung par kidang ita ishika shiranga lir. 1996 September 7 nü iba alima nungi pila ao. Pa den asübila sentong Kohima yimtiba nung par kidang Naga lenir jenti atenshia sentong tajung yanglur agi. Iba sülen pa tasümang Aor yimtiba Mokokchungi bener arua, idakji Ao senteni anir Aor lokti ajunga nungi lenirtem atenshia, Mokokchung Police Point nung sentong tajung yanglur, pa den tepila sentep kanga wangshia agir külen, tatemsa pa tasü yimkong Longsai bener tua, idakji tatembangbuba, pa den asübila sentong meraketa agir külen, pa tasümangji Longsa yimdak arem.